Sìcher schön gsi im Summer uf'm Land dusse. S Chorn gäl und d'Wise grüen. Und z'mitzt im Sunneschii isch en alts Bureguet gläge. E grosses Gut mit viel Tier, mit eme Hüenerhof und au mit eme Enteweiher. Und am Ufer vo dem Enteweiher, unter grosse Kletteblätter versteckt, isch en Ente uf irne Eier gsessen und het brüetet. Sie het gsüfzet. Ab, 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 geht das so länge, bis die Entli endlich rauskommen. Und kein Mensch kommt eim go besuchen und e chli go schnattern mit eim. Ab, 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 es isch mir gewüss bi Gostenfangen e chli verleidet. In dem Augenblick aber isch eis vo den Eier ufgsprunge und denn no eis und denn no eis und denn eis nach dem andere. Piep, het's gmacht. Piep, piep. Und luter herzige Entli sind aus den Eier rausgeschloffe, hen sofort gwunderig umenand glueget und gerüeft: Piep, die Welt isch aber gross. Und d'Entemutter het gseit: Ja, und das isch erst noch nüt die ganz, Kinderli. Dort hinter dieser Hecke geht die Welt noch weiter, weit, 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 bis zum Herr Pfarrer im Gartentörli. Aber dort bin ich noch nie gsi. Sind ihr alle da? Ja, aber auch was muss ich sehen? Das Grösste ist ja noch gar nicht aufgesprungen. Jetzt muss ich bei Gast noch mal drauf sitzen.